Kheroni Police Station pen kahelo kilometer 1 Jirikindeng kacheleng atovar along mate Kheroni Don Bosco School adunghet adim along ahir ingtangrak pen auto rickshaw angbong kachetong. Bangso ajok bang throk osomar atum areng ahu sonanglo. Areng keso atum amen lake Adra Engleng, auto driver, arta ningkan 45, Mirjir Teronpi, arta ningkan 2, Sermalir Tokbipi, arta ningkan 4, Akash Ingti, arta ningkan 29, Neha Sangma, arta ningkan 5, Monjir Kropi, arta ningkan 26 henlo. Birta kelong ateng ke Don Bosco School class kangtondet pen ahem kachedam bom ahut auto hin hin pen kedam apor ahut angbong Don Bosco students hatdun pet amat oso aphan keraidun ajok auto humni chetong nangsi bang throk atum areng ahu sonanglo. Osomar api apo atum nangchingthumdunde aphrang osomar aphan thanbang atum kelangdundedet ajok school pen damjam apotlo pusi osomar atum school aphan akoi pipon. Keso atum aphan tongsekot pen se kelangponji aphan pura Kheroni Model Hospital an ponlo. Bonta Kheroni Model Hospital along se kelang avarsai kejum hek ajok doctor atum pen dak ke keso lang un-elo pura Diphu Medical College and Hospital an ponsi toithulo pusi non amat birta ripdunlong. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.